Қаражал қала. Жәйрем Қаражал еркін экономикалық аймағының орталығы. Жезқазған қаласы шығысында 200 километр жерде, Жанарқа ауданы аумағында орналасқан. Іргесі 1939-40 жылдары кен рудасын игеруге байланысты қаланған болатын. 1950 жылдан жұмысшы поселкісі. Экономикасының негізін кен өндіру өнеркәсібі құрайды. Қарағанды металлургия комбинатының шикізат базасы, Атасу Рудалы ауданы кен басқармасы осында. Қаланың салынуы мен дамуы Атасу марганец кендерінің игерілуімен тығыз байланысты. 1942 жылы Қаражалда Атасу геологиялық барлау экспедициясы құрылды. 1956 жылы Қарағанды Атасу кені тиелген алғашқы эшелон жөнелтілді. Қаражалда кеншілер мәдениет үйі, бірнеше мектеп, кәсіптік техникалық училище, аурухана, емхана, стадион, тағы басқа мәдени ағарту орындары бар.